Къызэрэжъугурыӏуагъэу гущыӏэу амылкъаным имэхьанэ зэхэтфыщт. Сыд амылкъанкӏэ заджэхэрэр? Сыда зыхашӏыкӏырэр? Гущыӏэр сыд къызтекӏыгъэр, сыд игъэпсыкӏэр? Мы упчӏэхэм ыкӏи нэмыкӏхэм яджэуапхэр непэрэ къэтыным щызэхэшъухыщтых. Ащкӏэ ӏэпыӏэгъу къысфэхъущтых археологэу, Адыгэ Республикэм и Лъэпкъ музей иӏофышӏэхэу Тэу Аслъанрэ Мэфэшӏукъо Щангулрэ, филологие шӏэныгъэхэмкӏэ кандидатэу Тэу Нурет, филологие шӏэныгъэхэмкӏэ докторэу, Адыгэ Республикэм гуманитарнэ ушэтынхэмкӏэ иинститут бзэшӏэныгъэмкӏэ иотдел ипащэу Анцокъо Сурэт. Амылкъан зыфаӏорэр шэкӏ ӏужъу лъэпкъ, шэкӏ фыжь ӏужъу лъэпкъ, джащ фэд. Джары къызэрэзэхэпфын плъэкӏыщтыр имэхьанэ. Къызэрэзэбдзэкӏын плъэкӏыщтыр кӏо джа бязькӏэ заджэхэрэ шэкӏ лъэпкъыр ары. Сыд фэдэрэ шэкӏи зыхашӏыкӏырэ лъэнтхъо зиӏэ къэкӏырэхэр ары. Лъэнтхъо иӏэу Кавказым бзыуцыфэ къыщыкӏырэп. Амылкъаныр нахьыбэм бзыуцыфыр ары зыхашӏыкӏырэр. Ау Кавказым щыпсэурэ цӏыфхэми адыгэхэр зэрахэтэу ижъырэм къыщегъэжьагъэу шэкӏ лъэпкъхэр ашӏытыгъэх гъэнэфагъэу. Ар къэзыушыхьатхэ археологмэ къычӏахырэ хьэдэкъупшъхьэхэм щыгъынэу акӏэрылъхэр ары ӏэмэ-псымэу акӏэрылъхэр а бзылъфыгъэ хьадэхэм. Сенэгуе мы Амылкъан зыфиӏорэр мыдэ мы американ. Къапӏо зыхъукӏэрэ гущыӏэ, адыгэ гущыӏэ шъыпкъэу къыпшӏошӏы. Сыда пӏомэ мыл зыфиӏори тэгъэфедэ, арба? Къанри къыхэхьэгъэ гущыӏэхэм ащыщ нахь мышӏэми, ари тэгъэфедэ. Ау мыхэмэ ямэхьанэкӏэ къебгъукӏохэрэп, шэкӏ лъэпкъым ыцӏэ къебгъукӏохэрэп. Етӏанэ ахэр къызхэбгъэщкӏэ а зыфиӏорэр къанэ, а лъэпсапэу цӏэхэм къахафэрэп, глаголым кӏо ящэнэрэ шъхьэм и къыгъэлъагъоу а лъэпсапэр къыхафэ, ау цӏэхэм ар къахафэрэп. Амылкъанэ къызтекӏыгъэ тыркухэм къызэраӏорэ американ шэкӏ. Адыгэхэми джай тырахыгъэу Амылкъан. Тӏэкӏу зэблахъуи. Ау тэ тикъалэ шэкӏ къэзышӏэу дэтыгъэ фабрикэм джар гъэшӏэгъонэу къишӏытыгъ. Арти тэ къалэу тыкъызщыхъугъэм ис шъолъырым адыгэхэм игъэкӏотыгъэу зэрахьэтыгъ. Бгыкӏы къэси фыжьыбзэ тӏэкӏу къызыпщэфыджэ гъожьышэ фэдэу щытытыгъ ар, ау етӏани бгыкӏы къэси фыжьыбзэ хъузэ хъузэ ежьыри шъэбабзэу бзыуцыф шъыпкъэм хэшӏыкӏыгъэу шэкӏы дахэтыгъ, шэкӏ гъэшӏэгъонытыгъ. Бзылъфыгъэхэм хъатэу зыщалъэтыгъэп, чэсэер ар нахь къыхахытыгъэр, ау Хъулъфыгъэхэм яфадэу къыхэкӏытыгъ джэнэ гъончэдж, гъончэдж кӏахь, джэнэ кӏэкӏ яӏоти, щыгъын чӏэгъым чӏэлъэу яфадытыгъ. Тянэхэм ари гъэшӏэгъонэу ябзытыгъ, ӏэджэ сантиметрэ фэдэу ӏэхъомбэжъыер зэкӏэутӏонкӏагъэу, етӏани зэкӏэхыгъэу, джаущтэу хабзыкӏызэ, зэпэзэдакъэу, сянэ иӏуагъэу, Джары зэрабзытыгъэ шэкӏыр, шэкӏ плӏэмыер шъхьатехъом фэдэу зэтыралъхьати, ежьхэр фэӏазэтыгъэх, ар къызэрэсӏот дэдэри кӏэрэп, псынкӏэу-псынкӏэу абзытыгъ, адытыгъ. Гущыӏалъэхэр зэкӏэ пштэхэмэ, мы гущыӏэр адэт. Мары ӏэшъхьэмафэм игущыӏалъэ щегъэжьагъэу мы гущыӏэр къеты. Зэхэф гущыӏалъэхэмэ мы гущыӏэм имэхьанэ къызэрэзэхафырэр шэкӏ ӏужъу лъэпкъэу шэкӏ фыжь лъэпкъэу ары. Етӏанэ сэ сшӏогъэшӏэгъоныр кӏо тэ адыгабзэр. Кӏэхэ адыгабзэр тэӏо, шъхьагъ адыгабзэр тэӏо. Мы тэ ти гущыӏэр къызхэкӏыгъэмрэ къыздикӏыгъэмрэ къэбгъотыным пае тэ ти кӏэхэ адыгабзэм тегъэпсыхьэгъэ гущыӏалъэхэм аужы тызэплъырэр шъхьагъ адыгабзэм, кӏо къэбэртэе-щэрджэсыбзэр тэӏо, арэу кӏо нахь зы бзэшъ, адыгэ лъэпкъым ыбзэшъ, шъхьагъ адыгабзэр сӏон. Ащ сызхаплъэм ащ игущыӏалъэхэм боз зэрахэтыр Амылкъаныр къыхафэрэп. Ащ гупшысэу сигъэшӏыгъэр сенэгуе мы гущыӏэр адыгэхэр чӏыпӏэмкӏэ зэхэдзыгъэхэ зэхъу нэужыр ары мы Адыгеим щыпсэурэ адыгэхэм къызахэхьагъэр бзэм щагъэфедэнэу зырагъэжьагъэр. Етӏани модрэ Шъхьагъ адыгабзэм фэгъэхьыгъэу згъэунэфыгъэр зыгорэкӏэ а лъэныкъом щыпсэурэ лъэпкъхэу, кавказ лъэпкъ горэхэм абзэ джыри къыхафа шӏосӏуи, щэщэныбзэм къыхэзгъэщыгъ, ингушыбзэм джа бозыр ары, адрэ лъэпкъхэм кӏо нэмыкӏ къэӏуакӏ яӏэхэр. Ащ фэдэу зэхъум итӏанэ Щагъэр Аминэ игущыӏалъэ, гущыӏэхэр къыздикӏыгъэн лъэкӏытхэр. Джащ атегъэпсыхьэгъэ гущыӏалъэм сыздаплъэм, ащ къыӏорэр ары. Ащми джащ фэдэу къызэхефы, Амэлкъан зыфиӏорэр мы тэ ти кӏэхэ адыгабзэр ары, бо, боз зыфиӏорэр шъхьагъ адыгабзэр ары, етӏани ежъугъапш еӏо тыркубзэм, American bezi. Бязь зыфиӏорэр. Джэрз пасэ, джэрз лъэхъанэ къызщежьэрэ лъэхъаным хъэныр, шъэныр, етӏанэ блэныр, ахэр чым хаблыкӏэу матэхэр ашӏытыгъ, ӏэмэ-псымэхэр ашӏытыгъ, етӏанэ чэухэр ашӏэу рагъэжьагъ. Арышъ, ай фэдэу сэнэхьатхэр а лъэхъаным къежьэ, джэрз пасэм илъэхъаным. А лъэхъаным тэ тичӏыналъи мары кӏэпым, Етӏуанэ чэтэным кӏо ари къэкӏырэ лъэпкъ. Ахэмэ къатырагъэтхъурэ лъэнтхъухэмэ ахаблыкӏхэти, шэкӏ къызэрыкӏохэр ашӏытыгъ. Мары мы пшъэжъыем мы тимузей чӏэтым ай фэд ышӏэрэр. Кӏо афэдэу хъупкъэ щыӏап. Пхъаши щыӏап кӏо а лъэхъанэ кӏо сыд гущыӏагъ яӏагъэр маджэр зыгорэущтэу пигъэпытахьи ыубытыгъэ мары джы мыдрэ пыгъэнахэ итӏыгъэжъам къыхэшӏыкӏыгъэхэ ӏудэнэ да ӏудэнэ ӏуданэхэр зыгъэпсэу езыщэххэрэр а ӏудэнэ ещэххэ. Ахэмэ джай къади къадищмэ къадищызэ ӏуданэу ежьыр ай кӏэпым е сэшӏа чэтэным къытригъэтхъыгъэм ай джы шэкӏыр ышӏэтыгъ, ышъытэ ышӏэтыгъ. А шэкӏым ежьыр ашъагъэм тӏуанэ ежьыр хашӏыкӏ нахь тэдэ къахытыгъа щыӏа ара? Дунаим тет цӏыфхэр зэхэхьашъухэу кухэр, къухьэхэр къызаугупшысы нэужым, къэралыгъом иӏэу шэкӏми, цыми, гъучӏми, сыд фэдэми ежь имыӏэ горэкӏэ къыхъожьышъун е ыщэфын амалхэр щыӏэхэ зэхъум, шэкӏ лъэпкъхэм япчъагъэхэри нахьыбэ хъугъэх. Ахэр къэрал чыжьэмэ къухьэкӏэ ащэщтыгъэх, сатыу арашӏыщтыгъэ. Лъэнтхъуи зиӏэу Тэ мы Кавказым анахь къыщагъэкӏырэ ежь адыгэмэ къагъэкӏэу щытыгъэхэр, ахэр чэтэныр ары, кӏэпыр ары нахьыбэрэмкӏэ. Чэтэным зы мэфэ къэгъагъи цӏэу иӏагъ, кӏэпхъ дахи цӏэу иӏагъ. Къызэраӏотэжьырэмкӏэ, а чэтэн лъэпкъэу зэфэшъхьафэу лъэнтхъуи ащ къытекӏышъ ары. Хьаджадэ джа Амылкъанэм ычӏыпӏэ адыгэмэ агъэфедэщтыгъэр кӏо ежьмэ яе шъыпкъэу чэтэныр ары. Хэт къеушыхьаты пӏомэ, къэзыушыхьатырэр Геродот итхыгъэ. Ар яблэнэрэ лӏэшӏэгъу. Къызэритхыжьырэмкӏэ, мыщ щыпсэутыгъэ хы ӏушъо Шӏуцӏэмрэ тӏэкӏу лъыкӏуатэмэ джа скифхэр зыщыпсэутыгъэхэу залъытэтыгъэ чӏыпӏэхэм исыгъэ исыгъэхэм джа чэтэныр алэжьыщтыгъэу, чэтэным шэкӏ хашӏыщтыгъэу къыгъэунэфыгъ. Чэтэн зыфаӏорэр къэкӏырэу щыт, чэтэн зыфаӏорэри джа къэкӏырэм хашӏыкӏырэ шэкӏыр ары. Чэтэныр урысыбзэкӏэ кӏо. Лён аӏо ежь къэкӏырэр амэ фэгъэхьыгъэмэ, шэкӏыр кӏо льняная ткань урысыбзэкӏэ ар зэраӏорэр. Кӏэкӏэу къэпӏон хъумэ, зэу ар къэкӏырэ лъэпкъ, ятӏонэрэу шэкӏы, шэкӏ лъэпкъ. Шэкӏэу чэтэнэу джырэ лъэхъанэу тэ тызэрихьылӏагъэхэм чэтэн пхъаш, нахь пхъашэр ары. Кӏэпэу хашъахьтыгъэр тӏэкӏу нахь мыкъабзэу щытыгъэн фай, пӏуакӏэ ашӏыщтыгъэпын фай. Етӏанэ а чэтэныр агъаӏэтыгъэх. Джащтэу псы пхырыкӏтыгъэп. Гъэнэфагъэу кӏэп шъхьаф къагъэкӏтыгъэ адыгэхэм. Етӏани зы гъэшӏэгъон сырихьылӏагъ. Масуди аӏоу ижъырэ араб тхыдэ шӏэныгъэлэжьэу адыгэхэм кӏо зекӏо къыкӏуазэ адыгэмэ язакъоу Кавказ къихьэгъагъэти, ащ къытхыжьырэмэ ахэт Ащ занкӏэу къеӏо. Чэтэнымрэ кӏэпымрэ зэхашъэти, шэкӏ ашӏытыгъ. А шэкӏым тэ арабхэм ишӏуагъэ, идэгъугъэ щэхъу хэмылъэу дышъэкӏэ еджэтыгъэх. Джарэу дэгъугъэ. Етӏани а шэкӏыр адыгэмэ ежьмэ щыгъын хашӏыкӏ къодыеу щымытэу ащэтыгъ. Ащэтыгъэмэ, зэрэхъурэмкӏэ, е ахъожьытыгъэн фай. Гъэнэфагъэу ахъщэ иӏагъэу адыгэмэ агъэунэфыгъэпышъ, енэгуягъо ахъожьэу щытыгъ. Арышъ, къелыекӏэу, къялыекӏэу яӏагъ лъэпкъым. Ари япшӏэнэрэ лӏэшӏэгъу. Еплъылъ, мыдрэ япшӏыкӏублэнэрэ лӏэшӏэгъуми адыгэмэ чэтэнри кӏэпри къызэрагъэкӏытгъэр шэкӏ хашӏыкӏыным пай ари агъэунэфыгъэу щыт. Археологхэм къычӏатӏыкӏырэ пкъыгъо пытэхэм афэдэп шэкӏыр, чӏыгум псынкӏэу хэкӏуадэ. Къагъотэу бэрэ къыхэкӏырэп. Ау чӏыпӏэу зыдыщылъыгъэм елъытыгъэу загъорэ апэ къифэу мэхъу. Нахьыжьэу къэдгъотхыгъ зэрэсӏуагъэу, джа джэрз пкъыгъо инкӏаем кӏэрылъы зыхъукӏэ, джа улъыигъэм хэлъы мэхъушъ, ар урысыем къызэрыкӏорэ консервация. Джар хегъэпытахьышъ, шэкӏыр зыфэдагъэ дэгъу шъхъо къыхэщы ай. Хьама ащ фэдэ ыдэм музеим чӏэлъэшӏу ар шъофым тетэу хъумэ дэхэ цӏыкӏу ахэр тэлъэгъу нахь. Етӏанэ гъэшӏэгъонэу хъурэр кӏо мыр мыр пэсэрэ лъэхъан мы къызыдэм сыкъызтегущыӏэ ащ ыужы къэкӏырэ лъэхъан гущыӏэм пай лӏэшӏэгъу гурытыхэмэ ялъэхъанэ афэдэу шъуашэу ащыгъыгъэхэ зэмышъогъухэу джанэхэр щыгъынхэр щытыгъэмэ аджай мэкӏэ-макӏэу ятӏэ зытепхыджэ аджай шэкӏым шъоу иӏагъэр олъэгъу. Джар плъэгъузэ етӏанэ фотографие джы кӏогущам ашӏэ зыхъукӏэ халъхьэшъ, а псы зэхэкӏам, джар къыхэщмэ къыхэщзэ нахь плъэгъу мэхъу. Мыдрэ зэрэхъурэр, джа плъэгъутыгъэр хэкӏмэ, хэкӏмэ, хэкӏызэ етӏанэ ежьашъо мэхъушъ мэкӏоды. Ар е видеокамерэкӏэ тепхын фае, е псынкӏэ фотографие пшӏын фае нахь, ай фэдэу къэбгъэнэнэу, ащ фэдэу ащ ишъуа, ар бэрэ къыддэхъурэп ар. Къыдэхъухэп пӏоми хъут. Етӏанэ адыгэхэми хыӏушъомэ аӏусыгъэхэба, къухьэми арысытыгъэх, ащ фэдэу чэтэн гъэӏагъэр, джар къуахьэм тырагъэуцоти, етӏанэ жьым ыфытыгъ. Арышъ, ахэр нахь ыужы афэдэу хъугъэ, ау ахэр апэ дэдэ кӏом фэдэу къызэрыкӏуашъытыгъэхэр. Урысыбзэкӏэ кӏоп, ар сӏо, хьамэ адыгэкӏэ чэтэн ӏэнэжъ. Чэтэным хахъыкӏыти, ар ашӏытыгъ, ар ӏужъу, етӏанэ Мы жьыбгъэр еоми бэрэ афэдэу лажьэрэп, нахьыбэрэ агъэфедэ. Ай фэдэу адыгэмэ хым тетыгъэхэм хы ӏушъоми, хы Шӏуцӏэми ӏусыгъэх, етӏанэ мыдрэ ӏузэжъу Азовхэми ӏусыгъэх. Арышъ, адыгэми къухьэхи яӏагъ, къуашъохи яӏагъ. Ащ фэдэу пкъэумэ апалъэхэти, а чэтэн ӏэнэжъым къухьэ зэрифэтыгъ. Мэхьанэ ин зэратыщтыгъэ дэнэ гъогум игъом къэрал зэфэшъхьафхэм ащыпсэухэрэм агъэлъапӏэу зэращыщтыгъэхэм ащыщ шэкӏ лъэпкъ зэфэшъхьафхэр. Амэлкъаным нэмыкӏэуи шэкӏ лъэпкъ зэфэшъхьафхэу данэ, дарий зыфатӏохэри а сатыу дэнэ гъогумкӏэ адыгэхэм ячӏыналъэхэм къаращыщтыгъэх. Чыжьэу къыращхэрэ шэкӏхэр зэрэлъапӏэхэм къахэкӏэу байхэр арых зыщэфын е зыхъожьын амал зиӏэщтыгъэхэр. Минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ илъэсым сентябрэм изым Лэупэкӏэ Нурбый къысылъэӏугъэу щытыгъэти, Къэзэныкъоякӏэ зыдэщысыгъэм тыкӏуагъ. А Псэкъупсэ къэхэлъэжъэу къыщызгъотыгъэ тыуплъэкӏунэу а мафэм едгъэжьагъэу бзылъфыгъэ кӏэракӏэ горэм ихьэдэ къупшъхьэхэмэ татефи, ар Нурбые сэ зытэукъэбзым, ащ къыпыкӏыгъэ пкъыгъо бэдэд ай. Ар белореченскэ культурэ, шытхьэлэ культурэ зыфаӏорэм ехьылӏагъэхэу, етӏанэ шъуашэу щыгъыгъэр А дарьем хэшӏыкӏыгъагъ. А шъуашэм дышъэ идэджэ дэхэ дэдэу зэкӏэ тхыпхъэхэр тетыгъэхьам шэкӏыр хэшъуахьэ илъэс шъэ пчъагъэм. Шэкӏ кусэр къэзгъэхьазырыгъэ ма къэмланым дэлъ агъ зыщытхын мод теплъыт. Мыхэм аукъодыеу къэпштэн, аукъодыеу зепхьанэу щытын фаер жъы дэдэхэшъ ары. Ары, мыр къызытэгъотым кусэ зэхэуплӏэкӏагъэу щылъыгъ. Етӏанэ мыр Зэхэтэхым, зэу щытыгъэхьам кӏо илъэс тхьапш мыр минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ илъэсым щегъэжьагъ музеим чӏэлъ, арышъ, мыр шэкӏэ зэхэтакъо зэхъум ары джыр апчым тырагъэпытахьышъ мыр щытынэу ашӏыгъ моущтэу мары. Кӏо къэлъагъокӏэ шэкӏэ зэрэдэхагъэр. Ышъо мыр дышъашъом нахь дышъашъо, кӏо хэщыгъэхэр дышъэ ӏуданэхэмрэ тыжьын ӏуданэхэмрэ нахьыбэрэ адрэ ежь кӏэпэу зыхэпхъыкӏыгъэм нахьи ары ара зэрэщытыр. Анахьыжъ дэдэу чӏэлъыр дарий зыфаӏорэ шэкӏы, ар парча, нэмыкӏ лъэпкъкӏэ кӏо къэпӏон зыхъукӏэ. Ащ фэдэу тытӏэ зыхъукӏэ ятӏэм тыфэсакъызэ Ятӏэ къызытепхыкӏэ, шэкӏэ хэшъуахьыгъэми, джа дышъэ ӏуданэу тхыпхъэ шӏагъэхэр дэхэ цӏыкӏоу къыхэщых ахэр. Джай фэдэу тхыпхъэмэ абгъуджэ щылъыгъ, моу зэхэуплӏэкӏагъэу щытыгъэти къызэтенагъэу, ай фэдэу дарые кусэ дэгъу. Нэмыкӏ лъэпкъхэм афэдэу адыгэхэми ежь-ежьырэу шэкӏхэр ахъыщтыгъэх. Ар къэзыушыхьатырэ ӏэмэ-псымэхэр Лъэпкъ музеим чӏэлъых. Цӏыфхэмэ ежь лъэпкъым къыугупшысэрэ адрэ лъэпкъым ӏэпихымэ афэдэу сэнаущыгъэ ахэлъыгъ, ай фэдэу зым зым пэкӏэрэплъызэ, мары адыгэмэ пхъашъэхэр яӏагъ. Пхъашъэр ар шэкӏэ зэрашъэрэ станокыр ары. Ау хъупкъэхэр иӏагъ мамэ, хъупкъэр адрэ пшъэжъыем джа къэтлъэгъугъэм ар шэкӏэ щишъэтыгъ. Мыдрэ хъупкъэм ыджыр нахь тегъэпсахьыгъэу ашӏымэ аплӏэмыеу мы хъупкъэм пӏоблэ зэмылӏэужыгъохэр щаблэтыгъ. Ижъыкӏэ, ижъы къашӏымэ сэ ма къэслъэгъужьыгъэм къыхиубытэрэм, тянэжъи, тяни, хьэблашъхьэм хэсыгъэ, чылэм дэсыгъэ бзылъфыгъэ пэпчъ пӏоблэ шӏыкӏэрэ ӏалъмэкъ шӏыкӏэрэ ымышӏэу зыпара хэтыгъэп. Ау пхъашъэр, пхъашъэм мы бэ пкъыгъо зэфэшъхьафэу хэлъыр. Ау мы тэ тимузеим афэдэ пхъашъэ тиӏ тэхьам, джыдэдэм кӏо а зычӏэлъхэмэ гъэцэкӏэн ӏофхэр щашӏэ, ай тычӏэхьаныр сэпэшхом хэт епхын тлъэкӏытэп ар. Ау ащ хэлъ пкъыгъо зэфэшъхьафэу язэзэгъохэм фэдэ кӏо зэкӏэп, ау мары мы къэтэгъэлъагъо мыхэр. Мы бгъэшӏэгъонэу зэрэщытыр пхъашъэ, пхъэм хэшӏыкӏыгъэ ӏэмэ-псымэ закӏ пхъашъэ станокыр зэрэзэхэшӏыкӏыгъэр. Мы бгъэшӏэгъонэу хэтыр гъучӏми хэӏукӏыгъэп, гъучӏми хэшӏыкӏыгъэп, мыхэр пхъэ пхъэ зыхэшӏыкӏыгъэр. Арышъ, адыгэ пхъашӏэм мыщ фэдэ сэнаущыгъэ хэлъэу ай Шапхъэу е зэрэзэкӏутхэм зэкӏэ зэдекӏоу, пхъэм хибзыкӏынышъ, хихъукӏыны ышӏыны зыхъукӏэ, ар ӏэпэӏэсэ дэдэн фае зышӏытэр. Арышъ, мары мы афэдэу адыгэ пхъашъэм хэлъыгъэ пкъыгъохэр ма телъых, зэфэшъхьафхэу, етӏанэ шэкӏэу ашъэтыгъэр кӏо, джы кӏо ахэр шэкӏэ яшъобгъуагъэджи, якӏэрапкӏынаджи, яӏужъуагъэджи зэфэшъхьафэу шэкӏхэр бэ мэхъуба дэдэм, ау ижъыкӏэ кӏо ашъэтыгъэ ежьмэ Кӏэпым тырагъэтхъырэ лъэнтхъум хашӏыкӏыгъэр ары. Мары мы барабаным тыращэжьытыгъ. Мы ишъобгъэ афэдизэп шэкӏым ишъобгъуагъэтыгъ. Арышъ, афэдизэу хэплъахьынхэ етӏуанэ, афэдизэу агъэшӏэгъонышъ, ай, мыфэдэ щыгъын кӏэракӏэм. Ау адыгэхэмэ. Нэмыкӏ чӏыпӏэмэ къаращэу шэкӏ дэхэ дэдэхэр адыгэмэ агъэфедэтыгъэх. Ахэр Мадэнэ гъогумкӏэ къащэтыгъэх, етӏанэ мыдрэ Къокӏыпӏэ Благъэм кӏотыгъэхэба, къэкӏожьытыгъэхэба, ащ фэдэу адыгэ шыухэри зекӏо ежьхэти, афэдэу згъэшӏэгъонхэу къахьытыгъэ, нахьыбэу къахьытыгъэм елъытыгъэмэ, а Къырыми къырахытыгъ шэкӏхэр ары.